Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna amanami inanami hahanggi pinaribot tunglas marohata di bagasan partikian minggu sadarion marhite naboi di bohali debata hita marhite hatana ima natarenet sian rom biddu sada mamukamai sian ayat walu rodi ayat 15 rom biddu sada mamuka sian ayat walu rodi ayat 15 songonon ma padok nadisih madok mauliate au jumolo tu debataku marhite-hite Yesus Kristus siala sudehamu ala tuliat portibiodo tarbarita hapor seomuna dang masa diau marningotamu ia sitidangiku debatado na huoloi di bagas satordiku dina hubaritahon anak nai totongdo hupangido diaka tangiaku anggiat tung manang adigape lomoni rohani debata patiur hodalaku manopot tamu ay masihol doau marnida hamu anggiat tung tarlehonau tuhamu deba silehon-lehon partodion patoguhon rohamuna odotahe naeng dapotan hiras niroha nang au siak kamu hinorhon ni hapor siau tabi alai naeng maboto omuna akadongan naung jot-jot ditahirohaku manopot tamu asa marparbue au nang dihamu songon nadiaka bangso nalebani alai tersabat doau rasiran waeng namarutang doau dihalak gorik nang di bangso naleban diaka parhapistaran nang diaka nahurang roha dibaheni husakap sian nasarohaku majamitahon barita naulii nang dihamu dihuta rom ima yanggo sahatna unang baen tuhani gabe hataridaan manang perwujudan dari konsep yang ada pada dirimu. Molo dibaiko tuhani nagabe hataridaan manang perwujudan ni konsepmu namanobba hadiriommu dohodisi dang manobba debata molo tabaed debata di posisi nasi songoni gabeulu do hita dak sadar manuru mamaksa hadirion di tuhani lao pasauton sakapta dang lao pasauton sakap ni debata amang dohot tamuinang paloas madebata pasauton sakapna jala unang loas debata pasauton sakapmu
Dang debata nanaing diho. Alai hodo nanaing di debata. Mari koreksi diri masing-masing. Ulu dua mang dohot tamu inang ngamatua hita namar Kristenon, tapi kita masih di situ dan sangat dangkal, kerdil. Makanya banyak kita berperilaku kekanak-kanakan. Dan saya tidak bangga dengan itu. Amang dohot tamu inang, itulah yang ada di konsep daripada Nebukadnezar. Sehingga dia berani menyatakan statement itu kepada ketiga hamba Tuhan yang ada di situ, yaitu yang bernama Mesak, Sadrak, dan Abednego. Nebukadnezar mengatakan, kau harus sembah saya. Dan Nebukadnezar itu mendirikan Tuhan sesuai dengan konsepnya. Dan itu adalah bukti dari gangguan jiwa yang ada pada dirinya. Jadi kita bertuhan ini belum tentu jiwa kita benar. Masih konsep kita. Jaladidok si Nebukadnezar hola makuling parhinaloan, makuling arbab, makuling sarune, makuling tulila, ikut tibungom mutuson. Jaladidok si Nebukadnezar asa hubereng jolo. Allah siapa yang paling kuat? Apakah Allahmu atau Allahku? Amang dohot tamu inang, saya bangga dengan jawaban dari ketiga hamba Tuhan itu. Dak perlu elusakku hatami. Ala dilazumi rohani naposon itu hatat natului na hurang roh hadoi. Karena patung yang dibuat oleh si Nebukadnezar itu adalah manifestasi dari gangguan yang ada pada dirinya, representasi dari yang ada pada dirinya. Nah, biar nu mana mang dohot tamu inang agoat di huaso, agoat di harga diri, agoat di pengakuan dari banyak orang tentang dirinya, sehingga dia mendirikan itu. Dan ketika orang tidak patuh untuk menyembah patung yang dia buat itu, dia akan terluka dan dia akan sakit. Amang dohot tamu inang, ini adalah kepercayaan yang paling menyakitkan. Lepaskanlah itu dari dirimu, biar kita sehat, biar kita benar-benar memuji dan menyembah Tuhan itu dalam kehidupan kita masing-masing. Jadi banyak kita Bapak Ibu Saudara-saudara berstatus sebagai Kristen, mempercayai Kristus, tapi sebenarnya kita hidup di dalam keberhalaan. Karena apa? Karena memang kita salah menempatkan konsep daripada diri kita sebagai orang yang berkeyakinan dan berkepercayaan. Jadi yang ada di dalam diri kita itu adalah konsep kita yang punya Tuhan itu. Kita dopena adong dikonsepi. Yesus natatandai konsep tado penadong disi. Namar guriao pe konsep tado penadong disi. Paditai penaik tatur. Aturan di huriai penaik tatur. Lalu konsep siapa yang harus dipenuhi? Itu kan konsep keakuan. Konsep diri kita. Konsep kesombongan kita.
Bapak Ibu saudara-saudara, ketika kita boleh memerdekakan diri dari ini semua, maka ketulusan itu mengalir, kasih itu mengalir. Dan adong na merdikkan di sini. Jalabarani maka tidak konatikos. Saya yakin setiap pemimpin yang tulus, punya cinta kasih yang benar-benar dan tidak berpihak sampai kemanapun, dia akan berani menegakkan kebenaran. Hamang dohot tamu inang dang dia Lucy, si Mesak, si Sadrak, si Abednego, na pinasahat ni si Nebukadnesari ale mangula do debata na marhite na binereng ni si Nebukadnesar hiragebe opat na sida dungi Roma si Nebukadnesar kaluar mahamusyani dungi diro ibana matsusudena ginonggoman na hamu rakyatku mulai saunari si Sobamuna debata nani haporsiaan ni si Mesak, si Sadrak, dohot si Abednego. Manangisi na solo manop pa debata ni si Mesak, si Sadrak, dohot si Abednego, iko kututong. Bapak Ibu saudara-saudara, lihatlah begitu kalamnya, begitu lembutnya proses penginjilan itu berlangsung di situ. Dan masa si paksa. Dan ada intervensi di kekristenan. Agama ni halakad deh. Lama bemu bajolma iko berkorban do. Songon doli-doli na tuluon, rade ditutung. Jala hinorhon ni narade na tului, bayako kamu ma. Sadaraja panggonggomi na luar biasa. Bisa berubah, bisa bertobat. Jadi tidak usah terlalu banyak ngomong. Tapi mari kita lakukan perubahan dengan diam. Jaladak pola sudah sialusan hata. Apalagi di zaman on manat. Uludo hinorhon di status berbeda zolma di dunia maya, dungi bertemu di dunia nyata. Hati-hati ibu-ibu. Hak mudo dinalau mangalusi handphone na masuk tuho telepon. Hak mudo mangalusi WA na masuk tuho. Hak mudo dinalaho majaga hagogoon na dong deho. Na bersifat privasi itu hakmu. Manang natuise pabuammu privasi itu hakmu. Tapi jagalah dirimu. Karena itu adalah kekuatanmu. Ketika engkau tidak dewasa menjaga kekuatan yang ada pada dirimu, kau bisa rusak. Apalagi hinorhon ni arus informasi na sangat luar biasa nama baik kita tersosak. Kalau kita tidak dewasa menyikapi itu, yang suami istri pun bisa hancur. Halanya mang dohot tamu inang hati-hati berbagi. Hati-hati membuka diri. Lindungi privasimu. Supaya kekuatan yang ada pada dirimu tidak tercabik-cabik dan engkau kehilangan jati diri. Iban nedok naposon itu hatta na di kitab episteli. Bapak Ibu silakan nanti sampai rumah baca lagi biar khotbah ini makin enak. Dak perlu alusakku hatta na nedok mi. Itu jelas tertulis di situ. Dungi di do imana muse diturpuk na mangihut masuk pehami tu bagas tu api pamurunan namar nala-nala nabi nemi kami akan masuk dan mereka mengatakan mololomoro hani debata buaton na dohami siani. Tetapi kalau Tuhan juga tidak mau nggak masalah, kami akan masuk. Tapi kau harus tahu bahwa Tuhan yang kami sembah itu adalah Tuhan melebihi daripada segalanya. Hebat, sangat luar biasa.
Amang doho tamu inang hurok nakining dang masa si paksa. Jadi jok dohita mamaksa paso-paso sahat tuhita. Jojok dohita mang doho tamu inang mabay tuhatai gabe si suruh-suruhon. Mabay tuhatai ditoruni akal tak. Makanya saya bilang tadi, jangan buat Tuhan itu konsepmu. Kalau kau buat Tuhan itu konsepmu, kau menyembah konsepmu sendiri. Kalau Tuhan itu tidak bisa memenuhi konsepmu, kau akan sakit dan kau akan mati. Tapi biarkan Tuhan punya konsep atas dirimu. Lalu konsep Tuhan yang kau penuhi, bukan konsepmu. Kalau konsep Tuhan yang kamu lakukan, kau hebat. Jiroma na tului mandok mololomo rohani Tuhani, urupan na rohami, pahaluaron na rohami siani. Ale molosolomo rohani Tuhani, kami juga akan masuk. Saya sangat luar biasa membaca nats itu. Sudah kenal padita belum tentu songonok kapor siakunin narwaku rupani. Bapak ibu saudara-saudara, kadang dalam situasi hidupku tenang, saya sering memaksa Tuhan untuk melakukan sesuatu tindakan yang berpihak sesuai dengan benakku dan sesuai dengan pikiranku. Ini 3 orang hamba Tuhan ini sudah jelas-jelas api yang menyala-nyala ada di hadapannya. Maunya mereka mengatakan, engkau Tuhan harus tolong kami pada hari ini, karena ini adalah bagian daripada kesaksian kami sebagai orang yang percaya terhadap dirimu. Tapi mereka mengatakan, jika Tuhan berkenan, kami akan masuk. Dan kami yakin dia akan bantu kami. Alai molo solomoro rohana mangurupi kami, lokma masuk sok kami di si, jala lokma matutung. Amang doho tamu inang, jadilah orang yang beriman dan berpikir merdeka. Jadi ketika kita menyikapi Tuhan kita itu seperti itu, di hatuau kot Tuhan noai ngaha mana boy bainom mutuau. Molo di hatuau kon noai ngale Tuhan saya totong mangarsagi nang akapoparaki itu diriku. Kapenu ngabot mata di hari. Dang liling nai beperti biota di konokku. Anggiat moi hudai natonggi dinalaho mangujungi lakakku di pertibion asalas rohaku manutup si malolokku mangalopi tangaku. Itu kehendakmu, tapi jangan atur Tuhan. Tapi yakini Tuhan akan buat yang terbaik. Haidung masuk nasidah. Gak bisa hirana opak madi bereng si Nebukadnezar. Maka Nebukadnezar itu bertobat 160 derajat. Amang doho tamu inang songoni mata baik pengin jilata. Khobar tu temani mingguta memberitakan Injil dengan sukacita atau dengan ketulusan. Amang doho tamu inang molo songoni carata. Jalannya memang kekristenan dona sangat luar biasa di dalam rohaku. Anggo halakan masa do si bunuh. Dibunuh petaho halakan asal matab badonganna. Dibunuh petaho halakan asal matab pengikutna. Kita nggak boleh gitu. Gak bisa. Tapi kita harus berkorban. Kita harus merendahkan diri. Bahkan kita harus menyerahkan diri kepada konsep yang tidak sesuai dengan diri kita. Lalu ketika itu boleh berlangsung, kita yakini orang yang jauh lebih tinggi popularitasnya dibanding dengan kita, dia akan berubah dan dia akan bertobat. Masuk mai tutur pukona saya torsai. Jadi siap penjara doa mang dohot tamu inang si Paulus manongos surat na tuhuria Rom. Jala songoni ma amang dohot tamu inang si holni rohana namar si gorgor pajupang dohot ruas ni huriai. Rindu benar. Di si holni rohanai dakka adopan ni ibana aka abad di kolang. Tantangan na sangat luar biasa. Nah di padopakot tu dirina dinalaho majupangi ruas ni huria di debata nah hinaholongan na di Rom.
Halena boy tatiru sian hadirion ni si Paulus ubuktu barita perdalanan naon dak kiamat sadia udang martangiang innai mana amang dohot taminang nak kamu kasitua nami memang dang margogo hita mangadobiak kana masai molo sototong di bagasa tangiang kamu kapar halado nami di samping keluargamu si tangiak konom muna Pulau Taipe songo parhalado hita naik kodo tatangyak kot asa memang pakobasio tai pakobasio natangyang nang sudiaka naboy taleon pikirata hopar dinalaho pakai bako pakobasio tai baik di sektor maupun kita sesama kita naeng di bagasan tangyang jala molo didok si Paulus dakya masadi au manguduti pakobasioki sian pabahenan natangyang tetuneng madok doi bana disih dakya au dang marbulus ni roha jala dakya au dang mian di bagasan holong jala dang mardikkan jala sialan ido uban nagabe songoni si holni rohakku pacupang dohotamu amang dohotamu inang duk bagas hurenuk kotur pujami taon sotongi sarupa kamu huriau tu politik edak politikon dang STM tahu alania kapar politik di luar mamar politik unang ison jadi kosudiru hitamang dohot tamuinang secara bersama-sama meletakkan joroon tu hadirion ni napinapungu ni Kristus. Jehu berek sia terpuki pemahaman ni si Paulus taringot tu huriai adongdo hadirion ni toddi na mangulu di bagasan parhuriau ni jalan atotong mardalan jalan atotong mangulu jalan atotong naikon di padimud-dimud jalan di pardalanan ni toddi ni huriai nah hinakam ni Kristusi marhite pamatangna dang nasodong disi kelemahan amang inang dang nasodong disi kekurangan amang dohot tamu inang bahkan mungkin dang nasodong disi amang dohot tamu inang pelanggaran kalai di panatapion ni si Paulus songon naposo ni debata imana jala sekaligus songon na tua-tua dia melihat itu semua dengan kepala terbuka. Jala gabe di parukil honi mana doi bagas di bagasan hadirionna. Jala kemungkinan ditangisot. Martua masa halak pandita. Mulu di bagasan pakobasion natangyang. Pajupang imana dohot hamaolon dohot hahurangan di tonga-tonga ni huria pakkobasion nai gabe manetek iluna jala di dok ibanai na gabe bagian ni hadirionna naikon siadopanna tujolo totong di bagasan pakkobasion natangyang karena dia melihat semuanya adalah sama tidak ada yang berbeda. Jadi amang dohot tamu inang diberengi mana duhuriai songot sada keluarga. Molo tertutuk anak nasyakangan ini di rajumi rohani mana doi hahuranganna. Molo manibil anak nasi patongai disadari mana doi gabe hailaonna tu hadirion ni asing. Jalan aikon si tangyak kononna. Jalan aikon si parukil kononna.
Amang doho tamu inang isi pehita na tua-tua di son. Bisakah kita berpikir seperti itu? Supaya kita secara bersama-sama memperbaiki kalaupun ada yang kurang. Supaya kita sama-sama mendoakan apa yang kurang. Dan supaya kita bisa sama-sama menangisi apa yang kurang. Rapta pajongjong dojoroon. Sian hirni hodokta. Jala yakin doau rapta pertanggung jawab podo joro kaduan duksal pubehita siap portidio. Amang doho tamu inang, pakailah spiritualitasmu dengan dalam. Jangan asal. Biar kita punya mutu, biar kita punya kualitas. Masuk mahita muse lambagas tuturbuki dang marsadiau marningot tamu ai sitidangiku debatado nahuoloi di bagas satodiku. Ini yang sangat luar biasa. Dang marsadiau marningot tamu ruas ni haga bebeta juksari ai sitidangiku dah kamu sitidangiku debatado. Ima di doko si Paulus di bagasa turpukon dang masadi omar ningot tamu ai sitidangiku debatado nahuoloi di bagasa todiku. Amang doho tamu inang bagas situtu nani dok naik buado naik tutu di narohakku at suraboi songonok kita mangalapati lapatan de parhuriau niga bede bata sitidangi di kita. Kita akan bisa menerima diri kita satu dengan yang lain. Namangihu tamang doho tamu inang dido imana anggiat tung tarlehonau tuhamu deba sileo leo partodiot patoguhon rohamuna. Bisakah kita berbagi songon kita nasahuria cahamu amak takas anggiat tung tarlehonau tuhamu deba sileo leo partodion patoguhon rohamuna. Berbagi mangulu di bagasan namar diakoni tartukuli akan hurangi hinorhoni haboyota dahido lapatan di namar huriai dahido lapatan dinamiak kita di bagasan Kristus. Nah berikut naing dapotan hiras ni roha nangaus ya kamu hinorhon ni hapor sea otak. Kita akan bersuka cita bersama. Jenak kining hupat orang musem mulak adong dotod dini huriaon imahita sude. Dengan segala kelemahan dan ketidakmampuan kita namardala dohita hibul di partodiotai tumopot tod debata. Naeng marhite pardalanan ni hapor sea taon sada dungi boy mahita disi berbagi dia kalas ni roha. Dungi boy mahita marparbue sian hadiri otai. Dungi amang dohot tamu inang argama kita dia dopan ni debata. Polani do nak kining bodo gabe lungur roha siat turpuk jamitai madok mauliate au jumolo di debata marhite Yesus Kristus siala sudehamu ala tarbarita do hapor siamuna sahat tuliat portivion. Akabarita na uli man yan tarbarita sian baritata ay barita na uli do na tarbarita do huria Romi diturpukon iban na songoni las ni rohani si Paulus. Alam mo lo kebalikan na buah kan air mata kan kesedihan. Iya alani amang dohot tamu inang imahina argani roh penginjilan ni nanaeng sifat orangon ni si Paulus marhite turpuk jamitai bahwa memang penginjilan itu sendiri akan mengalir dengan kerendahan hati, dengan kemampuan untuk mengampuni,
dengan kemampuan untuk membimbing, dengan kemampuan untuk mengasihi satu dengan yang lain, tanpa menutupi kesalahan, tanpa menghilangkan nang sanksi naboi diperuntukkan nang tuaka na menjalani kehilangan. Tetapi intinya Bapak Ibu saudara-saudara, mari kita buat Tuhan berjalan dengan konsepnya sendiri, bukan dengan konsep kita. Jauh pikir-pikiri, molo konsep hubayat debata, maka Tuhan itu tidak akan bebas melakukan sesuatu terhadap diri saya. Itu tahedin narohakku. Tetapi karena Tuhan membuat konsepnya sendiri di dalam Kristus Yesus untuk menyelamatkan dunia ini, sehingga manusia tidak punya hak mencampuri konsep Tuhan itu, bahkan mengintervensi konsep Tuhan yang berlaku atas dunia ini. Alani amang dohot tamu inang, mari membuka hati. Terutama akan giku dison keluarga-keluarga na produktif, berjuang lamang, berjuang inang untuk anak-anakmu. Tapi biarkan kau menjalani hidupmu dengan segala karya yang boleh kamu geluti tanpa mengintervensi konsep Tuhan. Tapi biarkan konsep Tuhan berlangsung atas dirimu, dan yakini, benar-benar yakini, 10 tahun kau menghidupi pola keyakinan, kepercayaan yang seperti itu. Ingat perkataan ini, hidupmu akan berubah. Cara berpikirmu akan berubah, cara berbicaramu akan berubah, cara bertindakmu akan berubah, cara menyikapi hidupmu akan berubah, parhuriamu berubah. Kalau konsep Tuhan itu berdaulat atas diri kita masing-masing. Untuk itu Bapak Ibu saudara-saudara, mari penginjil-penginjil yang rendah hati untuk membawa perubahan seperti ketiga hamba Tuhan itu, sehingga Nebukadnezar itu bertobat. Taulah main nanget-nanget ke tetangga kita, ke teman kita, ke sahabat kita, dan itulah perwujudan Kristus yang sebenarnya yang ada dalam diri kita masing-masing. Amin.